Baco Fatihah ni, Tok Ime royak betul ko saloh. Kalu ambo saloh, betul. Biar betul sekali ngan Tok Ime tu baco Fatihah. Biar betul sekali. Kalu tidok gak, kalu ore tanyo, mu baco Fatihah ko betul ko saloh? Biaso baco ko ngan sapo-sapo? Belajar zame gitu lagi gak. Zame gitu pun ngajar hok bate karoh tu jah, tak ado balik pun. Kito ngaji kapung dulu ke. Beluh sekali, balik sekali dok. Pogek galo. Ha, pogek galo tu beluh dio mulo-mulo tu dio. Lepah tu baru balik, hok balik tu baru buleh nabo. Lepah balik tu baru buleh cedung nyo, zame cedung dulu dok. Ha. Jadi kito ngaji Qure zame dulu, hok ngan tok guru dulu, dio balik ko dok? Hok balik tu, hok tok guru betul tajwid sikit-sikit tu. Hok mulo-mulo tu pakai baco jah dulu suruh habih. Suruh khatam sekali. Hok ambo dulu lah lagu tu. Sini pun serupo jah ambo raso. Jadi kito ngaji ngan tok guru dulu, mulo-mulo hok beluh tu kito baco sajo. Baco, baco, baco sapa habih khatam dio panggil. Lepah tu balik. Sebab tu ore tanyo zame dulu ngaji tu dio balik ko dok? Ha, biasonyo kalu tak ado masuk sekoloh menengoh, tak ado balik dok doh. Kalu baco tak ado habih, tak ado khatam, sebelum sekoloh menengoh pun juz 6 tak ado habih pun dok doh. Tingkate 1 dok doh, tak habih doh Qure. Tak habih doh Qure. Maknonyo dio buleh baco Qure denge dio tidok khatam Qure, tak habih. Bahaso kito habih tu Melayu, khatam tu Arab. Ha, tak khatam tu maknonyo tak habih. Makno tak habih. Tak habih 600 muko surat baco Qure tu. 114 surah tu tak habih maknonyo. Kalu dio tak habih sebelum juz 6 naik tingkate 1, tak habih dio Qure. Baliklah tengok sapo-sapo anok beranok kito. Ha, dan apatah lagi nok balik sani, nok balik, bilo balik tu baru tok guru bubuh tajwid. Ha, dio baru bubuh situ. Dio kato dengo sikit, dio kato sini. Tu pun dio ngajar gitu jah. Dio ngajar caro ore awam, dio kato ni keno dengo sikit. Ha, dio kato hok ni keno, hok ni tak buleh dengo. Ha, hok ni buleh dengo, hok ni keno panje sikit. Ha, situ dio ajar. Dio ajar lagu tu jah. Dio tak ajar dio kato apabilo mim mati bertemu denge, dio tak ajar gitu. Dio tak ajar denge nun mati bertemu denge sin mako jadi ikhfa. Dio tak ajar gitu. Dio kato hok ni keno wak gini, dio kato. Dio ajar lagu tu. Lepah tu balik. Ha, jadi kalu buleh, marilah baco ngan tok ime, ngan tok guru Qure, biar pastike sekali. Ikut sapo-sapo pun. Dio kato baco sini, dio kato gi baco ngan hok lain, betul pulok, biarlah. Adolah sekali kito betul ngan tok ime tu, denge tok guru tu. Sebab biasolah tok guru pun dio ilmu masing-masing dan telingo masing-masing mendengar. Hok masuk musabakoh tu sedap belako. Tapi munggo hok telingo juri ni lain-lain. Dio ngaji kapung dio nombor 1 doh dio. Juaro doh negeri dio nyo, bilo gi peringkat lain, kaloh dio. Mene ore lain. Sebab apo? Sebab ore lain pulok, telingo lain pulok yang nilai dio, yang dengar dio. Tok guru lain pulok, tak apolah, biarlah. Ngaji doh denge tok guru ni mulo sekali ambo baco doh, cukup pade, alhamdulillah. Nok ngaji lagi, ngajilah. Ha, ngaji ngan tok guru lain dio kato, oh, tegur pulok, betul pulok, tak apo. Ado doh sekali kito ngaji tu, tok ime, tok guru betul, cukuplah dulu. Peringkat kito ni. Biar ado lagu tu. Jange langsung tak ado. Langsung kito baco ni maknonyo baco denge panda-panda kito sungguh jah. Ha, biar, cubolah, biar ado situ. Ha, tok nanti ko nok ambik sanad lah. Ha, tapi maknonyo sanad jugolah tu, tapi Fatihah sajolah. Tu pertamo tuo. Dio kato sehinggo Nabi kato ke dio ni, waqtaraba ajaluk, sehinggo umur mu ni ataupun mu ni doh dekat nok mati. Dalam riwayat lain lagi dio kato, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ji'tuka, aku datang kepada kamu, wa kidtu an aji'ak, hampir aku ni tok de doh nok mari ngaji denge mu ni. Maknonyo, dio pun sendiri pun dio beraso meme kalu tok mari hok ni, bakal tok de doh dio nok mari ni. Tok tuo dio nyo, habih, maknonyo, akhir hayat dio doh. Kaburat sinni, dio sebut lagi, dio kato, aku ni umur tuo, wa raqqa azmi, Tuhe pun doh pahu, apo ni, tule pun doh pahu doh sakni, waqtaraba ajali, hok riwayat sakni kato, Nabi kato ke dio lagu tu. Dale riwayat ni, dio royak ke Nabi. Dio sendiri royak ke Nabi. Aku mari ni dio kato ni mujud de. Ha, bahaso kito. Mujud de yang mari nok ngaji ni. Kalu aku tok mari ni tok tahulah, tok de doh bakali. Ha, serupo doh ngan Nabi kato nok mati doh tu. Dio kato aku tuo doh, tule aku berpohu doh, dio kato, waqtaraba ajali, aku pun nok mati doh, dio kato. Waftaqartu, dan aku ni raso ado yang iftaqartu, makno aku berkehendok kepado sesuatu. Aku nok tahu bendo. Aku beraso aku ado ni, aku keno ngaji, aku keno tahu bendo ni. Ado bendo lagi aku tok tahu, aku nok tahu ni, dio kato. Wa hintu 'alan nas, dan aku beraso hino dengan manusio. Aku beraso hino dengan manusio. Maknonyo aku mari jupo ngan mu nok suruh mu ajar kat aku bendo yang buleh bagi manfaat kat aku. Aku buleh pakai gapo dio. Sebab aku raso hino dengan manusio. Hidup dengan jahil, hidup dengan tok tahu, hidup dengan tanpo ilmu. Dio raso tok keno. Ado bendo ni aku keno ngaji. Dalam riwayat lain lagi dio kato, "Faji'tuka tu'allimuni syai'an yanfa'unillahu bihi fid dunya wal akhirah." Aku mari nok suruh mu ajar kepado aku bendo yang buleh bagi manfaat kepado aku dunio dan jugo akhirat. Ha. Tok sapa lagi. Wala tukthir alayya. Jangan duduk banyok sangat kat aku. Mari mitok dengan Nabi nok ngaji, tapi pese pulok Nabi, jangan banyok sangat. Jangan banyok sangat. Fa inni syaikhun, kerano aku ni ore tuo. Syaikh. Ha, umur-umur ni kito ado nah, kalu kito aku ni wargo emah doh. Ha, gitu. Wala tukthir alayya, janganlah banyok sangat kat aku, fa inni syaikh, kerano aku ni ore yang sudoh sangat tuo. Ore tuo biaso, 40 hinggo 60. 60 alah kato tuo. Dan apabilo sapa umur, ore panggil lemoh balik. Tok cekak balik doh. Nok jale tok cekak, nok make tok lalu, mato tok nampok, telingo tok denga. Ha, dan satu lagi peringkat ialah dipanggil haram, nyanyok. Bilo nyanyok tu balik ke budok semulo. Balik ke budok semulo. Ha, kito lagu tu lah kito hidup kito. Jupo lah belakonyo. Tok soh duk agah lah. Ha, jupo belako. Kito ake balik kepado satu hari, kito tok leh wak gapo, duk atah kerusi ikut ore buak. Telembek, duk atah lembek ikut ore buak. Ha, bahaso telembek doh. Ha, ambik bahaso lembek tu, telembek. Telembek tu maknonyo duk atah lembek. Ikut ore buak. Panje umur kito jupo lah. Ado ore Tuhe ambik cepak-cepak, tok de telembek. Nok cepak ko nok telembek? Tokse belako kito, tokse belako. Kito nok mati dale come belako ke. Ha, tapi dio ni dio kato dio ni syaikh, dio ni tuo sangat doh. Fa inni syaikhun nasiyyun. Nasiyyun maknonyo aku ni mudoh lupo. Tuo sapa ko mudoh lupo. Tok sapa lagi kito situ ni. Ado ko naik nok takbir, ai, ambik maye doh ko, gi ambik maye lagi, dio kato tok ambik lagi sani. Tok ingak, hok mari sani ambik maye doh ngan mok dio. Dio mari ngan mok dio lagi ni, ado lagi mok dio. Dio mari ngan mok dio doh ambik semaye tadi, naik atah balasoh, gi ambik semaye pulok. Mok mu tanyo apo, gi mano pulok, dio tengah ambik semaye. Ado dok lagu tu sini? Tak ado lagi deh. Alhamdulillah. Maknonyo tuo dio lagi pado kito ni. Tapi dio masih mari ngaji. Masih mari ngaji. Nok jupo Nabi, nok mari ngaji. Mako dio pese ke Nabi, dio kato jange banyok. Ha, jadi sani cerito baru ni. Ni baru nok royak. Tok payoh banyok lah, nok sikik jah. Ha, ni mok. Ha, bangun mok. Nok royak ni jange wak kelik. Nabi pun jawablah ke dio, "Ya Qabisah, wahai Qabisah, ma mararta bihajarin wala syajarin wala madarin." Hei mok, dio kato, mano-mano yang kamu mari sani, doh mari sani, dio kato, mako kamu melawati ataupun melewati, kamu melalui batu, hajar. Wala syajar, kamu melalui pokok kayu. Dan wala madar, kamu melalui tanoh. Sapo mari sani tok jupo nge anok batu? Dio mari terbe ko gano, tok tahulah. Kalu kito mari dah jale tar tu, jale tar tu anok batu pulok. Ha. Kito syuruk dah ni. Ni 57 naik matahari dah. Duk napok tu kato cana tu. Dio kato, kau biso, dio kato, hok mano mu mari sani, mu lalu jupo denge hajar, jupo denge anok batu. Wala syajar, jupo denge pohong kayu. Gak pohong kayu ni kito biso tane lah. Negeri Kelate Malaysia kito ni gak syurgo lah pohong kayu ni. Ha, come, banyok, hidup molek. Wala madar, dan jugo tanoh. Dio mari royak ke Nabi, nok ngaji, nok suruh Nabi aja ke dio, nok suruh Nabi royak ke dio bendo yang dio buleh manfaat. Gapo dio aku buleh? Pun mari pagi ni lah, denge kuliah ni, gapo dio buleh wak kelik? Ha, kalu tok buleh wak kelik jugo tu gagal lah. Ambo lah gagalnyo royak. Ha. Mako dio kato, Nabi kato, gapo dio bulehnyo? Illa astaghfara lak. Semuo tadi hok mu lalu sani, mari sani, belum Nabi aja ngaji lagi ni. Ha, belum Nabi aja gapo-gapo lagi, hok dio nok ngaji sani, Nabi tok ado aja lagi. Dio mari, dio royak dio tuo doh, jange duk ngaja banyok-banyok, aku ni tuo, aku ni lupo, mu royak banyok pun aku tok ingak. Tamboh-tamboh lagi mugo kito denga sajo yo. Hok denga sajo maso sekoloh mulo pun tok ingak semace, gak tuo ni ko tok ingak. Buke nok ngato, hok sungguh. Dok. Ko gagoh lah ni otok kito pado hok maso ngaji mulo. Mulo gagoh jadi. Sak royak ingak lalu dok. Lah ni nok royak tigo kali tok ingak lagi. Ayo, royak doh ke sani, nok kecing gi jambe. Ha, kecing dale pempoh jugo. Berapo kali royak doh. Ha, cakap bese anok ni. Ha, gagoh mulo pado lah ni. Nabi tok royak mugo lain. Nabi kato, setiap mano mu mari sani, mu nok ngaji ni. Mu mari sani, dio kato, mu lalu ikut anok batu, anok batu beristighfar kepado kamu. Mu jupo denge pohong kayu, pohong kayu beristighfar kepado kamu. Mu jupo denge tanoh, kito ni bejale atah tanoh, tanoh itu istighfar kepado kamu. Pah nok gapo lagi kito? Pado hok tu jadi. Istighfar, nok agak tue, berapo kali istighfar sehari? Hok ikut tok ime tujuh kali sehari pun mujur ikut tok ime. Tu pun bele-bele sengguk doh. Ha. Setiap mano kito mari ni, mok ayoh, kito mari ni, sebelum pado kito ngaji, buleh hok ngaji ni, semuo beristighfar kepado kito. Sebab takdok ore tok lalu tok jupo anok batu, tok jupo pohong kayu, tok jupo nge tanoh. Semuo bendo tu beristighfar kepado kito. Ha. Ya Qabisah, wahai Qabisah. Ha, ni baru hok ngaji sikit. Iza sallaita subh. Ha, betul lah kito subuh ni. Maknonyo Nabi pese ke dio ni subuh, Nabi sebut subuh. Iza sallaita subha, kalu kamu ni bilo semaye subuh, faqul salasan, mako mu katolah tigo kali. Bacolah tigo kali. Subhanallahil azimi wa bihamdih. Ado kito baco subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azimi wa bihamdihi. Ikutlah, ha, beberapo riwayat tu, maknonyo subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi. Ikutlah. Hok mano baco hok ni dio kato, yang pertamo, tu'afa minal ama. Kamu ni selamat daripado penyakit ama, buto. Maknonyo ceroh mato. Yang keduonyo dio kato wal juzam. Ha, ni banyok, ha, kito duk mitok doa, ha, maso kito Covid dulu. Duk mitok daripado juzam, iaitu daripado penyakit kusto. Wal falash, dan jugo lumpuh. Stroke. Kalu kito lah ni stroke lah. Ha, maknonyo, sapo dio baco subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, ikutlah. Bacolah hok tu, dio kato tigo kali sajo lepah mai subuh ni. Ambo baco duo kali doh sani deh. Ha, baco sekali lagi, subhanallahil azim wa bihamdih, cukup tigo kali. Ha, ni hok Nabi kato ni, Nabi kato, mako kamu akan sihat, selamat daripado penyakit buto, penyakit kusto dan jugo stroke ataupun lupuh. Jadi kito ni antaro penyakit hok kito takut la ni lah lupuh ni deh. Dio tok kiro mari keno sapo-sapo sajo. Guano demo tu, bakpo gitu, bakpo keno lagu mano, ado daroh tinggi ko, takdok. Ado kecing manih ko, takdok. Ado penyakit lain ko, takdok. Tibo-tibo jah dio kato. Ha, ni hok lagu ni deh. Banyok la ni hok lagu ni. Jadi, kalu kito baco lepah maye subuh, tigo kali sajo Nabi kato, "Subhanallahil azim wa bihamdihi," mako kamu akan selamat ataupun terpeliharo daripado tigo penyakit hok besa sakni. Yang keduo, yang ketigo Nabi baco doa satu. Yang pertamo Nabi wi semangat supayo kito ni rajin mari. Istighfar sakni, mano-mano kito jupo sakni, tigo perkaro sakni, kito jupo anak batu, jupo pohon kayu, jupo tanoh, beristighfar kepado kito. Yang keduo, bacolah lepah maye subuh hok ni sajo. Kamu akan dapat bendo tadi. Selamat daripado penyakit-penyakit besa tadi. Dan akhir sekali, dio kato bacolah doa ni, "Allahumma inni as'aluka mimma indak." Ya Allah, aku minto apo yang ado padamu. Dan gapo dio takdok pado Allah. Semuo ado belako, ke? Aku minto apo yang ado padamu, wa afdhi alayya min fadlik, berikan kelebihan kepado aku, wansyur alayya min rahmatik, limpahilah aku dengan rahmat, dan wa anzil alayya min barakatik. Mako yang akhir sekali ialah turunkan kepadaku berkatmu. Iaitu kito minto kelebihan di sisi Allah, kito minto rahmat, kito minto berkat daripado Allah Taala. Nabi ajar, Nabi kato, mu mintolah dengan Allah Subhanahu Wa Taala apo yang ado di sisi Allah, mintolah Allah bagi kelebihan kepadamu, mintolah Allah bagi rahmat, minto Allah bagi berkat. Ha, inilah apabilo Qabisah mari jupo dengan Nabi, maka itulah yang diajarkan kepada Nabi alaihi salatu wassalam kepada Qabisah, ore tuo doh. Jadi pertamonyo, ambo ule balik, mano-mano yang kito mari sakni kito bejupo dengan anak batu ko, pohon kayu ko, tanoh ko, semuo mereko itu beristighfar kepado kito. Yang keduo, bacolah lepah maye subuh tigo kali, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim tadi, mako kito insya Allah akan selamat terpeliharo dari penyakit buto, penyakit sopok dan jugo penyakit kusto dan jugo penyakit lumpuh ataupun stroke lah bahaso kito la ni, insya Allah. Itu penawar untuk kito berdoa kepado Allah dan mintolah sentiaso daripado Allah Subhanahu Wa Taala, minto rahmat, minto berkat dan jugo minto kelebihan daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhirnyo, ambo nok royaknyo bahawo kito ini sebenarnyo doh minto bendo ni dale doa kito, sentiaso kito berdoa, tok ime berdoa kito amin. Kito minto 10 perkaro. 10 perkaro. Perhati ambo baco ni, pasti ado dale doa hok tok ime kito baco. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika minan nar. Ado ke? Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika minan nar wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Tok ime baco, ado so tu. Itu minto syurgo, redha dan syurgo, dan minto jauh daripado kemurkaan Allah dan jugo nerako. Lepah tu kito minto doa 10 perkaro. Allahumma inna nas'alukal afiyata, afiyah, sihat, fid din wad dunya wal akhirah. Lepah tu kito baco doa pulo minto seso. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, selamat dale agamo, wa afiatan fil jasad, dan jugo sihat tubuh bade, wa ziyadatan fil ilmi, nok ilmu-ilmu yang bertamboh-tamboh. Pak doh. Wa barakatan fir rizqi, dan jugo rezeki yang berkat. Wa taubatan qablal maut, dapat bertaubat sebelum mati. Wa rahmatan indal maut, dirahmati ketiko nok mati, mati dengan mudoh. Wa maghfiratan ba'dal maut, dan diampunkan doso lepah pado mati. Ini 10 perkaro yang meme ado dale so doa kito baco. Kalu kito baco daripado tu, perhati tok ime baco tu. Kalu tok ime baco tu amin, so-so amin. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، آمين. ونعوذ بك من النار، آمين. اللهم إنا نسألك العافية، آمين، في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، آمين. Kito biar pehe soso kito baco tu. وعافية في الجسد، afiah, afiah. Tubuh bade kito ni sihat. Amin. وزيادة في العلم, ilmu tu bertamboh somo. Amin. وبركة في الرزق, rezeki tu berkat. Amin, kito baco. وتوبة قبل الموت, ni nok mati doh ni. Biarlah sempat taubat sebelum mati. Amin. ورحمة عند الموت, dirahmati Allah, kasihani kito maso sakaratul maut, mati dengan molek, lembut molek come, insya-Allah. ومغفرة بعد الموت, dan lepah pado mati diampunkan doso. Jadi 10 perkaro ado dale ni belako. Jadi insya-Allah kito pakat-pakatlah berusaho, walaupun kito sudoh tuo, ambo baru 50-e jah. Jadi ayoh-ayoh kito ni ado hok 60-e, ado 70-e. Palo lape ado doh? Ado lagi palo lape ngan kito ni? Ado. Jadi alhamdulillah. Jadi kito berdoa semoga ayoh-ayoh kito, mok-mok kito ni sentiaso diberikan kesihatan dan berkat, gagoh, sihat dan gagoh untuk sentiaso menambahkan ilmu dan jugo cari ilmu untuk mencantikkan lagi amalan kito dan diterima Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي سوريا وفي كل مكان وفي كل زمان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.